Ah, qu'est-ce que ça va être agréable, ce petit voyage au frais, sous les arbres, dans la forêt, n'est-ce pas, mon petit bibi? Oh oui, alors. Dis donc, tu as l'air en forme, toi, ce matin. Oh oui, d'abord, je me suis levée, puis j'ai pris une grande marche. Ah bon? Oh oui, ça fait du bien. Ah, ça, c'est excellent, ça, je dois dire, c'est... Mais qu'est-ce que tu as monté? Pourquoi tu te grattes comme ça, là? Qu'est-ce que c'est que ça? Oh, ben j'ai une puce. Oh, elle est une petite puce. Oh, attention, elle attends, saute. Oh, attention, voilà, je l'ai attrapée, voilà. Oh, regarde cette petite puce, comme elle est charmante. Oh, oui. Qu'est-ce que tu racontes, petite puce? Oh, tu ne sais pas quoi. Qu'est-ce que tu... Tu sais pas ce qu'elle me raconte, bibi? Non. Elle veut se joindre à nous pour le voyage. Oh oui. Alors, mais oui, nous t'acceptons, chère petite puce. Voilà. Comment? Qu'est-ce que tu lui racontes? Oh, elle veut se présenter à nous en chanson. Qu'est-ce que tu en dis, mon petit bibi? Oh, je trouve ça très bien, moi. Alors voilà, nous t'écoutons. Je suis un animal coquin. Saute, saute, pique, pique. Attrapera, elle est malin. Saute, saute, pic, pic. La sauterelle, le kangourou. Prête-moi son de grands mots. Je voyage à l'œil dans tous les trains. Saute, saute, pic, pic. Gara qui ne prend jamais de pain. Saute, saute, pic, pic. Il n'y a que l'eau et le savon qui me font mourir d'émotion. Dans l'autobus, sous les chibus, on s'enfile ensemble. Quand on est puce, on a de l'astuce pour échapper à l'homme. De temps à autre, j'habite un chien. Saute, saute, pic, pic. Je suis au chaud, je suis si bien. Saute, saute, pic, pic. De chien au chat, je déménage. Jamais, jamais de bagage. Je suis allé jusqu'en Afrique. Saute, saute, pic, pic. Sur un vieux gorille anémique. Saute, saute, pic, pic. Je suis revenu sur un chasseur. De longs poils cachaient son cœur. Dans l'autobus, sous les gibus, on se profile ensemble. Quand on est puce, on a de l'astuce pour échapper à l'homme. Les meilleures choses ont eu le fin. Saute, saute, pic, pic. Je suis tombé sur un malin. Saute, saute, pic, pic. Entre deux doigts, il m'a saisi. Et depuis, je suis bien puni. De cirque en cirque, il me promène. Saute, saute, pic, pic. C'est moi qui fais son bas de laine. Saute, saute, pic, pic. Mais à la première occasion, je m'évaderai ma prison. Dans les circus, sous les cibus, on se file ensemble. Quand on est puce, on a de l'astuce pour échapper à l'homme. Ah, voilà qui est charmant, ma petite puce. N'est-ce pas, mon petit bibi, qu'elle est charmante? Ah oui, alors, qu'est-ce qu'elle est mignonne? Bon, alors, écoute, je te confie la petite puce, mon oui? petit bibi. Tu en prends grand soin. Oui. Hein, pendant que moi, je vais mettre en marche le moteur de ma petite voiture. Oui, mais tu rouleras pas trop vite. Mais non, attends. Moi, j'ai peur. Mais ne t'inquiète pas, voyons, qu'est-ce que tu racontes. Mais non, mais pas du tout. Bon, je mets donc en marche ce petit moteur. Bon, attends. Voilà, c'est parti. Tu vois, c'est parti. Oh, n'est-ce pas que c'est charmant? Regarde. Oh, que c'est beau. Oh, que c'est charmant. Oh, regarde, à 2 centimes ici. Tu vois ce que je vois? Oh, tu vois ce que je vois? Oh, y a un ourson. Les petits oursons, là. Oh, oui. Tout près de cette petite souche, là. Oh, qu'il est beau. Oh, mais dis donc, je le reconnais. Tu connais? Mais oui, mais c'est Hilaire. Le petit ourson Hilaire. Attends, Hilaire, nous arrivons. Attends. Oh, bonjour, Hilaire. Attends, j'éteins ce petit moteur, là. Voilà. Nous descendons, j'ai du monde, on descend, mon petit bibi. Bonjour Hilaire. Comment vas-tu? Quoi, tu as beaucoup de choses à nous raconter? Il y a beaucoup de choses à nous raconter. Oui. Bah, tu comprends l'hiver dernier? Oui. Quoi, qu'est-ce qui est arrivé l'hiver dernier, Hilaire? Oh, bah, écoute, raconte-nous ça, on t'écoute. Il a retrouvé son pôle à ses esquimaux glacés. Il compte des histoires drôles.
Hilaire, Hilaire, le petit ourson polaire. Hilaire est heureux, heureux parmi ses frères. Ah, mon brave petit Hilaire, là je te reconnais bien, je reconnais ta bravoure et ton courage. Mais qu'est-ce que c'est, mon petit bibi? Mais qu'est-ce que tu as, mon petit bibi, à pleurer comme ça? Fatigué. Oh, mon petit bibi fatigué. Ah, mais ça se comprend, avec tous les préparatifs pour ce petit voyage, si bien organisé d'ailleurs par mon petit bibi. Mais non, mon petit bibi, ne t'inquiète pas, nous sommes au frais dans la forêt. Nous allons t'organiser tout de suite un petit lit pour que tu puisses bien te reposer là. Ouais. N'est-ce pas, dormir un tout petit peu? Mais oui, tu vas avoir tes petites souris tout de suite, là. Attention, là. Oui, apportez ma petite puce, là. Apporte-moi un petit peu de fougère. Là. Voilà, un petit peu de fougère pour mon petit bibi. Oh, Hilaire. Vite, un petit peu de brindille, là. Voilà. Tiens, ici, mon petit bibi. Voilà. Alors, tu te reposes ici. Voilà, tu t'étends là. Voilà. J'ai une petite surprise pour ton mon petit bibi. Mais arrête de pleurer comme ça. Voilà, pour t'endormir, je vais te chanter une petite berceuse. Ah oui, alors, oui, tout de suite, là. Dors mon chéri, dors mon petit ange. Pour toi ce soir, je vais essayer de retrouver la vieille romance qui prit naissance au pays des fées. On dit qu'elle a le pouvoir magique de transporter les petits enfants dans une merveilleuse boutique, tout en or et en sucre blanc. Sur le comptoir trône le petit chinois, c'est le génie des sucreries. Il donne les bonbons et le chocolat à tous ceux qui sont gentils. Puis agitant sa natte fripole à cheval sur un tapis volant, il vous entraîne dans une ronde folle, la ronde des rêves d'enfant. Dors, mon chéri, dors, mon petit ange. Pour toi ce soir, j'ai pu retrouver les fées, les lutins de la romance qui dans ton cœur ont cabriolé. Dès que le soleil à ta fenêtre fera toc-toc du bout de son nez, ils vont s'enfuir et disparaître dans le creux de ton oreille. Que cette petite berceuse a complètement endormi mon petit bibi. Ne faites pas de bruit, surtout la petite puce là. Ne faites pas de bruit. Bon, Hilaire, tiens-toi sage. Qu'est-ce que c'est? Mon petit bibi qui... Mais elle rêve. Voilà qui rêve endormi. Attends, écoutez les petits amis. Nous allons nous approcher de mon petit bibi pour écouter ce qu'elle dit vraiment là. Hein? Écoutons. Ding, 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 dong. Je suis passé par Hong Kong. J'ai vu la muraille de Chine et la Grèce avec ses ruines. Ding, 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 dis. Je suis passé par la Suisse. Où les
les vaches roses et grasses se promènent et se prélassent. Ding, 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 dong, j'ai survolé la Hollande, ses canaux et ses tulipes, et ses vieux qui fument la pipe. Ding, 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 dose, et puis j'ai vu tant de choses, bien trop belles à expliquer, que je m'en vais conseiller. Ding, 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 deux, à tous les petits curieux, qui voudraient bien tout savoir, faites comme moi, allez y voir. Ding,